Bas hir. Sislevich drwad. Os na gyfle yma i Sislevich. O! Adrian Sislevich wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Mewn ffordd hyfryd. Y bas hir yn hollti'r amddiffyn. Sislevich drwad ar gol. Gweld Armstrong off i llinell ac yn colli'r bel yn hyfryd dros y golwr. 8 munud wedi chwarae. Caernarfon 1, Pen-y-bont 0. Green helpu'r bel ymlaen. Sislevich yn rheoli. Pas lac gan o fo. Can. Noah Daly. O, gwaith da fanna gan Ryan Sears. Dod i'r adwy i Caernarfon. Mi ddisgynnodd y bel i Noah Daly yn y cwrt. Ac fel oedd yn tanio, mae Ryan Sears wedi dod ar draws ac wedi cael ei droed iddi. Pawb disgwyl y tafliad hir i mewn. Sy'n gat y poster gosau mae'n dod. Ac, wel, yr ergyd clyfar y fanna gan Rio Owen, ond heibio'r postyn athi. Hanna'r cyfle fanna i Caernarfon dyblu mantais. Miles Davies ar peniad. Mendes yn helpu'r bel ymlaen i Caernarfon dros ben Sean Bradley. Bradley cael blaen i droed iddi. Lock. Sislevich allan iddo fo. Lock. Bwyta Sislevich. O, dyna chi arbediad, ond mae diweddu yng nghefn y rhwyd. A Rio Owen sydd yn dyblu mantais Caernarfon. Mi ddoth y bel allan i Sislevich. Yr ergyd gan Sislevich yn cael ei arbed gan Armstrong. Ond Rio Owen oedd yn y fan ar lle. Wood. Bel i mewn i'r canol. Tuag at Noah Daly. Wel, do honna ddim y bell. Cyfle fanna i Pen-y-bont. Ac Noah Daly, dwi'n meddwl illa fod o cweit yn disgwyl y cyfle, ond methu cadw'r peniad i lawr. Jacob Jones sydd ar gic. Tuag at y post y pellau mae'n mynd. Wel, mi oedd honna yn gyfle euraidd y fanna. Miles Davies, dwi'n meddwl yn gwybod hynna. Peniad rhydd, ond heibio'r postyn athi. Ludwigson. Derbyn y bel yma gan Woodws. Ludwigson allan wan at Davies. Trwy coesa Sean Bradley. Codi Ben. Tuag at y postyn pellau mae'n mynd. Mae'r bel yn cyrraedd Nathan Wood ar ergyd. Y bel ar draws at Daly. Ac yr ergyd yn y diwedd gan Owen Pritchard cael ei arbed yn wych gan Connor Roberts. Wel, dyna chi cyfle ar gychwyn yr ail hanner i Pen-y-bont. Morgan Owen sydd yn mynd yn hir, chwilio am lock. Woody sydd efo fo. Caernarfon yn gofyn am y drosedd, ond lock sydd yna. Ac lock yn fflachio'r ergyd heibio'r gol. Ac allan yn tafliad mae'n mynd. A mi na Josh Lock yn wych yma i greu'r cyfle iddo fo hun. Josh Lock. Lock tu mewn i Woody. Rio Owen sydd efo fo, ond mi nath Woody digon. Cariwch ymlaen mynd ar dyfannwr, Morgan Owen i'r canol at Rio Owen. A gwaith da fanna gan Armstrong. Mi nath o ddigon, cic gol ydy'r penderfyniad. Rhai o cynocir Caernarfon yn galw yn cic osmotyn. Rio Owen methu canfod Sears. Caernarfon dwy'n y bel yn ôl. Mendes. Ond Armstrong yn gwneud hyn yn fawr ar y postyn agosa. Wel, y cyfle'n dod eto i Caernarfon. Paulo Mendes tro yma, ond oedd yr ongl yn dyn. Ac Armstrong yn y fan ar lle. Bicker, allan tuag at Davies. Morgan Owen oedd yna i Caernarfon. Darren Thomas. Bicker i mewn ffyrnig yn yna. Darren Thomas yna, dwi'n meddwl i neidio allan y ffordd y dacl fwy na dim. Ac yn wir, mae Ash Baker yn gweld cardyn goch am y dacl.